أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайгий деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хила долуш долу хӀума хьаха а деш, вайна хеза хила долуш долу хӀуманех а пайденна долчун тӀаьхьадозучарех дойла вай. Вайна массарна, вай массара а ларда а дезаш, вайна массарна а пайденна а долуш, вайгара дӀа, вайл хьалха дӀабоьлхучарна, дӀакхелхинчарна пайденна а долуш, стаг валар-висар хилча долуш долу суннаташ ду. Вайна ма-хаъара, вайна вай дерриге дала дезаш ду: كل نفس ذائقة الموت, цхьаллиг цхьа хӀума ла ца леш дисар долуш дац. Массо а са валар Ӏовш дезаш ду. Вайна массарна а билгал хууш ду иза. Веллачул тӀаьхьа стага а дийна ша мел ву, шена пайда бан йиш йолуш ву иза. И стаг веллачул тӀаьхьа ша дийна воллушехь, наха пайда эца хӀума дитина и валахь, наха цунах пайда мел оьцу, веллачул тӀаьхьа пайда эца йиш йолуш ву иза. Веллачул тӀаьхьа кхин цо оьцур болуш болу пайда гондахь беш гергарнаш, накъосташ, цара деш долу диканашех, цара деш долу доӀанашех а пайда эца йиш йолуш ву иза. Цундела стаг веллачехь, оцу стагара вайгара чӀогӀа накъосталла хуьлу. Къаьсттина и стаг дӀаволу заман чохь, хӀинца вай тахана хьахор ду Дала мукъалахь, стаг тезет даьлча, юьртахь дукхахьолехь адамана дерриге вовшийн дойуш хуьлу. Оцу юьртахошийн декхар хьахор ду вай. И стаг веллачехь, и стаг дӀаволучехь цхьа нах даима, цхьа молланаш, цхьа дежурный хьалха а бовлий, цара цхьа белхаш лелош, бисинаш берриге йистехь хӀиттина Ӏаш хила дезаш дац. Вай массарна хьакхалуш хила долуш долу, юьртахь мел волуш волу боьрша стагана хьакхалуш хила долуш долу суннат хьахор ду вай тахана Дала мукъалахь, вай ларда а дезаш, вай кхочушда а дезаш, кхочушдахь вайна а, иза веллачунна а пайденна долуш дерг хьахор ду вай. Хьалхарниг, стаг веллачехь, оцу стаг валла шен юьртахь хаза ма-хеззана, хӀора стага 15-ра ваьллиг ирх-пурх шен чохь, оцу велла хила волуш волу стагана докъа ламаз дийр ду ас Дала мукъалахь аьлла ниет кхолладала дезаш ду цуьнан. Нагахь санна цхьана хӀуманна гӀорасиз хилла ца висахь, цига докъа ламазана гӀур ма ву со аьлла, оцу велла волуш шен юьртара стагана ша докъа ламаз ца деш, юьртахь стаг дӀаволлан кхоьруш хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча иза докъа ламазех инзар боккха пайда бу уггар хьалха цкъа шена хуьлуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط». Докъа ламаз даллалц дакъа лаьцна хила волуш волу стаг, цхьа стаг веллачу цига ваха а вахана, цуьнан докъа ламаз даллалц цо дакъа лацахь, къират ял хир ю цуьнан аьлла. Къират Ухьуд лам санна, боккха лам санна ял ю иза аьлла. И ял яккха лууш хила везаш ву стаг къематчу дийнахь шена и пайденна хир юй хууш. Юьртахь мел дукха тезеташ долу, тарлуш и далахь, нагахь санна балхахь аьлла ша вохуьйтур волуш валахь, ирх-пурх шен цӀахь валахь, гӀуллакх охьатесна ша ваха йиш йолуш валахь, мухӀале ваха веза иза. Ша ваха а веза, шен чохь берш бахийта хьажа а веза, докъа ламаз ца деш стаг дӀаволлийта мегар дац ницкъ кхочу барамехь. Вай Ӏеламнаха боху, иза докъа ламазана вай ца дитча, вай йиш йолу ял дуьненан хьесапехь ахчане даьккхича, ахь докъа ламаз ца дитча, хьох йисина йолу ял дуьненан хьесапехь ахчане даьккхича, вайна дукха болчарна инфаркташ хир яра. Докъа ламаз дича, вайна хуьлуш долу дуьненан хьесапехь ахча луш хилча, вайна, масала, Ухьуд лам санна вайна шорта ахча луш хилча, и цхьаъ дайча шиъ кхоъ-м дуьйцур дац вай, и цхьаъ вай карара яьлча, инфаркт хилла стаг больнице вуьгур волуш вара. Оццул йоккха ял ю иза. Цундела стага а оцу яллана чӀогӀа сутара хила везаш ву иза. Цул тӀаьхьа стага само ян езаш ерг, и шена пайденна хилла а ца Ӏаш, и докъа ламаз дича ша оцу веллачунна а пайденна дуй хаа деза цунна. Веллачунах цунах пайда хуьлуш хилча, къаьсттина хӀокхахь верас само ян езаш хӀума а ду хӀара. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلم رجل يموت». Цхьаллиг цхьа бусалба стаг лийр ма вац боху: «فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه». 40 стаг, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, шайн царна ширк деш долу хӀумаш доцуш, 40 стаг ас дӀа а хӀоьттина, оцу веллачун докъа ламаз дахь, цара и докъа ламаз дар бахьана долуш, оцу веллачун и докъа ламаз шафаӀатан хуьлуш бен, цара ламаз дийр ма дац боху. Цуьнан къинош гечдеш бен. ХӀара хаза нехан санна доккха хӀума ду хӀара. ХӀоккхахьа вай я докъа ламаз деш заман чохьа, дӀахӀоьттина 20 стаг волуш, тӀехӀоьттина 100 стаг хила йиш йолуш вац. Докъа ламаз дечу хенахь нагахь санна цкъа, шозза, кхузза тӀехӀоьттина нах хиллехь, и тӀехӀиттина Ӏаш болу нах цхьа нехан гергара нах ма бай уьш, цара ала дезаш ду, я докъа ламазан дӀахӀотта бусалба нах санна, керста нах санна хӀоьтта тӀехӀоьттина а ца Ӏаш, я гучуьра дӀавала докъа ламаз дечу хенахь, хьо ламаз деш вацахь, гучу ца волуш аьлла, и вай цхьа жимма лацина даха дезаш кепара вай тӀедоьлхуш хилча, и нах ледарло еш Ӏаш бу тӀехӀиттина Ӏаш берш, дукха берш, бусалба боцуш Ӏаш ма бац уьш. Ледарло ю шайн тоьлла мало йина. И цара кечам байтийта безаш бу, уьш дӀахӀиттийта безаш бу, хӀорамма ала дезаш ду цхьаъ. ШозлагӀниг, шайн стаг велла хилла волуш волу стага, шайн стаг дӀаволчу хенахь цуьнан алсам докъа ламазана нах хилийта хьажа веза. Кхайкхаш шен ван йиш йолуш, шен гергарлонаш санна, ден агӀо, ненан агӀо, цхьа дика нах балахь, леррина лелаш нах балахь, суьпа нах балахьа, уьш докъа ламазехь шена хилийта гӀегӀа бан беза. Къаьстина а, цхьаболу нах бусалба а ца хеташ, тхо бен бусалба дац бохуш болу цхьа нах. ХӀара кафир ву, важа кафир ву, хӀара мушрик ву, важа мушрик ву бохуш, шаьш чӀогӀа цӀена дин леладеш бохуш болу кегий нах, къаьстина болу цӀераш йогӀур яц. И нах юьртахь стаг веллачу хенахь уггар хьалха уьш хила безаш бара докъа ламазехь. ХӀунда аьлча цӀена бусалба нах хӀорш хилча, и велла волчун пайда беш берш хӀорш хила безаш ма бай дӀахӀуьттуш. Цхьа а докъа ламаз далийта дезаш дацара цара юьртахь. ХӀунда аьлча шаьш докъа ламаз дечу бен стаг декъала хир вац бохуш ойла хуьлуш хилча. Массара а ницкъ кхочу барамехьа оцу докъа ламазехьа дакъа лаца гӀерта дезаш ду. Шена а пайден долуш, веллачунна а пайден долуш и докъа ламаз а долу дера. Цул тӀаьхьа вай массара а само ян езаш, вайна массара а хаа дезаш, вайна массарна а ларда а дезаш суннатех ду вай стаг веллачу хенахьа оцу стагана къинтӀера довлар. Вайна ма-хаъара, дуьнен чохь вай дехачу хенахь цхьа ледарло йоцуш цхьаллиг цхьаъ вац. Цхьа ледарло йоцуш цхьаллиг цхьаъ вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стагана валар тоьар ду, цунна тӀехь вониг ма ала аьлла. Оцу стаге вонаш веллачул тӀаьхьа хьахо йиш йолуш дац вай бусалба далахь. Оцу стаге лаха а лахий диканиг хьахаде ала, амма пича ботта а мегар дац. Ламаз деш воций хаахь, ламаз деш ву баха а мегар дац. Марха кхобуш вацахь, марха кхобуш вара баха а мегар дац. ХӀара чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат деш вара баха а мегар дац вацахь. Цхьа дика доцуш цхьа а вац, хьайна хууш долу цуьнгара дика хьахо а деза. Хьайна хууш долу цуьнгара дика хьахо а деза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلم يموت فيشهد له ثلاثة أبيات من جيرانه الأدنين بخير إلا قال الله عز وجل: قد قبلت شهادتكم عبادي على ما علموا وغفرت له ما أعلم». Лулахоша, кхаа стаг аьлла хӀокхахь, цхьанхьа диъ аьлла а деана, цхьанхьа шиъ аьлла а деана, лулахоша стаг велча, тоьшалла дича, хӀара стаг дика стаг ма вара аьлла, и стагана хьакъахь дика агӀо лулахоша тоьшалла дича, АллахӀ Дала олу аьлла, оцу наха шайн бусалба вешин хьокъехь шайна хууш долчу хӀуманна тӀехь дина долу тоьшалла хьан оьцу, шена хаа а хууш, царна хаа а ца хууш, шена тӀехь долуш долу къинош гечдо ша олу аьлла. Оцу теш долу тоьшалла доккха хӀума ду. Вай цхьаболу нах бу даима, цхьа нах, цхьа дежурный нах хила беза и тоьшалла деш бохуш. И стаг вовшах хир волуш волу нах, цхьаболу нах юьртан тоьшалла дан йиш йолуш хир бу, цхьаволу стаг и стаг вовшах ца хилча тоьшалла дан йиш ма яц ахь, тӀаккха цуьнца лелла, лулахь, гергара волчу наха ала деза. Нагахь санна стаг дӀавуллучу хенахь, докъа ламаз дечу хенахь тоьшалла дойла иза, ле кертара аравоккхучу хенахь тоьшалла дойла иза, ле каш тӀехь, каш барзан гонахь тоьшалла дойла иза, мичча меттехь шен тоьшалла деш долчу меттехь хӀора юьртахь баш-башха хуьлу иза, оцу стегана и стаг вовшах хир волуш волчу наха тоьшалла дан дезаш ду. И тоьшалла шена дика дайтийта, шена дайта дуьнен чохь и тоьшалла дика дайтийта некъ бан безаш бу, вайна массарна а масал ду иза. ХӀунда аьлча вай тахана веллачун тоьшалла деш хилча, ваьш лийр дуй хууш, и тоьшалла вайна тӀехь дика дайтийта къахьега деза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أثنى عليك جيرانك أنك محسن فأنت محسن». Нагахь санна хьо веллачул тӀаьхьа хьуна хьан лулахоша хьо дика стаг вара аьлла тоьшалла дахь, хьо баккъала дика стаг хилла хьуна боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإذا أثناك جيرانك أنك مسيء فأنت مسيء». Нагахь санна хьан лулахоша хьо вон стаг вара аьлла хьуна тоьшалла доккху, хьо вон стаг хилла хьуна тӀаккха боху. Лулахь дика а волуш ваха хаза нехан санна къахьега дезаш ду. Дика а волуш ваха, дуккха а хӀуманна къурд бан беза, дуккха а хӀуманаш тӀехь оьгӀаз ца вела веза, дуккха а хӀуманаш тардалийта деза, дуккха а хӀуманаш тӀехь хьайца гӀиллакх схьа ца леладахь, дӀалеладан деза. Къахьегар ду и, хаза гӀиллакх ду иза. Цундела оцу лулахьа шена болх бан беза стага, ша дика стаг хилийта къахьега деза, шен доьзалшна а масал хилийта, кхечарна а масал хилийта. И тоьшалла ду вайна, массарна тӀехь ду и тоьшалла. Хьажа, хьажа, нагахь санна цхьа наха тоьшалла дина, и стаг веллачийнахь, кхаа-веа стагала тоьшалла динехь, тӀаккха Ӏад Ӏан мегар ду вуьйш. Цхьаммо деш дацахь, тӀаккха кхо-веа стаг тоьшалла ца деш, стаг дӀаволийта мегар дац. Кхаа-веа стагана дина тоьшалла дан деза. Цул тӀаьхьа вай массарнах хьакхалуш хила долуш долу суннат стаг веллачийнахь къинтӀера валар ду. Вай олу хийла, Дала мукъалахь вай бахьана долуш хӀара къе лоцуш хӀума далахь, Делан дуьхьа къинтӀера довлий вогӀун аьлла. Делан дуьхьа волуш хила везаш ву. КъинтӀера валар хӀун ду? И стаг нагахь санна хьуна цхьана хӀуманна тӀехь декхар валахь, ле итт стаг хьуна гӀийбат динехь, вай массара а хӀокху чохь вовшийн гӀийбат хин дина тарлуш ду. Вай массара а, хӀунда аьлча цхьана юьртара бовзуш нах хилла хийла цхьацца хӀуманна тӀехь хьаха ма вой стаг. ГӀийбат чӀогӀа доккха къа ду иза, хаза нехан санна вайн бухахь дийца а дийцара иза. Цундела стаг веллачийнахь, стаг докъа ламазана дӀахӀуттуш волу стаг, иза тезет вахана хила волуш волу стаг, шен ойла а даийтина: «Я АллахӀ, везан Дела, суна хууш, суна ца хууш, нагахь санна со бахьана долуш и стаг къе лоцур волуш хӀума далахь, дешций, ле даьхниций, ле кхечу хӀуманций, Делан дуьхьа къинтӀера ваьлла-кх со цуьнан», аьлла а, иза велла волу стагана къинтӀера вала веза. Вайна ма-хаъара, хийла цхьаболу нах декхар а хуьлу. Лулахь, кулахь, гергара, накъостара цхьаьгара ахчанаш даьхна а хуьлу, цхьадолу ахчанаш кегий хуьлу, дӀадала дицделла а хуьлу, масалан, мацане а хуьлу иза. И декхар хаза нехан санна доккха къа ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотехь веллачийнахь декхар гечдеш дац аьлла. И декхар дӀа ца делча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «صلوا لصاحبكم» олий, докъа ламаз ца деш, дӀавоьдуш хилла кхечу сахьабаша и декхар шайна тӀе ца лаьцча. Цундела нагахь санна и велла хила волу стаг шайн декхар валахь, шайга и декхар гечлур долуш декхар далахьа, стаге гечдан деза и декхар. Цхьаьллиг цхьана даса, цхьаьллиг цхьана дена хӀуманна гечдийр дац, АллахӀ Дала хӀокху стеган къинош гечдан шена тӀе лоцуш бен. «من فك رهان الميت فك الله رهانه يوم القيامة». Нагахь санна оцу велла хила волуш волу стеган яӀина тӀехь долуш долу хӀума ахь гечдахь, хьо къинтӀера валахьа, АллахӀ Дала кханалерчу къематан дийнахьа хьуна гечдан тӀе лоцуш ду. Хьуна моьттар-м ду, вайна моьттар-м ду вай, до хьуна декхар хила волуш волу стагана, ахь цхьа эзар ле, 500 эзар ле, 20 эзар ле, 100 эзар ахь цуьнга гечдича, ахь цхьа доккха хӀума дина моьттар ду хьуна тахана. Амма бакъ ду, кханалерчу дийнахь ойла йича, ахь хьайна бох бу биниг. Хьайна кечам бу ахь биниг, ахь диниг доккха хӀума а дац. Цундела оцу стагана къинтӀера волуш, оцу стагана гечдеш, гечдан бахьана хӀоттош хила дезаш ду вай, вовшийн стаг веллачу заман чохь, и стаг дӀавуллучу заман чохь. Цул тӀаьхьа докъа ламаза а дича, вайна пайденна а, веллачун пайденна а, къинтӀера а дойлуш, гечдар а вайгара хилча, цул тӀаьхьа и стаг дӀаволла доьлху вай. И стаг дӀаволла доьлхучу хенахь вайна массарна пайда бу и стаг дӀаволларехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и стаг дӀавуллу заман чохь: «من شهد حتى تدفن فله قيراط». Нагахь санна и дӀаволлаца цо дакъа лацахьа, цуьнан кхин цхьа къират хир ю аьлла. Хьалхара къират, хӀара къират, къиратан аьлла цигахь, сахьабаша хаттанчу хенахь: «فما القيراطان؟» И къиратан бохург хӀун ду аьлча, «مثل جبلين عظيمين» аьлла пайхамар, боккха ши лам ял ю иза аьлла. Докъа ламаз дича цхьа лам ял хуьлу хьуна, хьо дӀавуллуш воьдахь кхин цхьа лам ял хуьлу хьуна. Цундела и стаг дӀавуллуш шен ваха йиш ю яц хьажа а хьаьжна, тарлуш далахьа, и стаг дӀавуллуш ваха дакъа лаца хьовса дезаш ду, массо а юьртахьа бала болуш хила волу стагана шен дуьхьа ваха везаш ву иза. Цул тӀаьхьа стагана барам бохьуш гайташ, ша цхьана гӀуллакхе воьдучу хенахь: «إذا رأيتم الجنازة فقوموا لها», аьлла. Шайна нагахь санна барам бохьуш байча, хьалагӀоттийла шу аьлла. ХӀара декхар дуй, декхар даций, хьадис чӀогӀа дуй, хьадис чӀогӀа даций бохуш дукха дийцина Ӏеламнаха. Делахь, хьуна хьадисехь дерг а тӀаьхьаваза Ӏеламнаха мегар ду аьлла, деш дика ду аьлла, хьуна нагахь санна хьо машенахь вогӀучу хенахь вай массеран тидам бина хила хир бу-кх хийла, баккхийчарна къаьстина хууш дара иза, кегийчарна ца хаахь. Хьо барам бохьуш вогӀучу хенахь машен саца а йой, машен чохь берш охьабуьсуш. Иза цхьа наха хьехам беш хаза а хезна а, и барамций тӀех бовллалц. ХӀунда ду цигахь кхин цхьа Ӏам ца хилчий, пайда муха бу цигахь? Вай массаьрца а, вай цхьана доьлхучу заманчохь барам хьабохьуш балахь, охьа а воьссина, хьо чуьра цаьрца дакъа лаца вац йиш йолуш вацахь хьо, Дала гечдойла, Дала декъала войла, доккха хӀума ду-кх, дерг ду-кх вай дала дезаш. Я АллахӀ, везан Дела, къинхетам бе ахь цунна бохуш, хьо иза бараме хьежа а хьоьжуш, ахь цунна диканна доӀа дара, хьо хаза нехан санна хьайна пайда беш ву, оцу веллачунна пайда беш ву хьо. Цуьнан тӀехь хьо кешнашка дӀакхаьчча хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна массара вай чӀогӀа ледар лардеш, вай массара чӀогӀа ларда а дезаш долчарех а ду. Масалан, пайхамар бо, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا اتبعتم الجنازة فلا تجلسوا حتى تضعوا». Шаьш Кешнашка дахана заман чохь, шаьш кешнашка дӀакхаьчча, и веллиг иза лахьти кийра дӀавиллалц охьа ма ховшалуш баха. Вай стенна дахана ду цига? Вай иза веллачу стагана орцана дахана ду цига. Оцу велла хилла волчу стагана орцана вай дахана далахь, вай и стага дӀаваллалц а, до йист охьа а ховшана, къаьсттина хабарш а дуьйцуш, ши стаг вовшах а кхетта Ӏан мегар дац. Аса каш чу а биссина, аса каш чохь и дӀа а нисвина, иза каш чохь дӀа а нисвина, цуьнан доӀа а дина, иза каш чохь беш хьала бовлу. Иза каш чохь беш хьала бовлучу хенахь, оцу кешнашкийн кертахь мел хилла волуш волу стагана тӀедужуш декхар ду, пайхамар вайга весет дина. ХӀун декхар ду иза? Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا فرغ من دفن الميت», велла хилла волуш волу стаг дӀавоьллича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ваьлча, «وقف عليه», оцу каш тӀе а хӀуттий, «فقال», цо олуш хилла: «استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت، فإنه الآن يسأل». Оцу шайн велла хилла волуш волчу вешина гечдар делаш олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Гечдар делаш цуьнга. Оцуьнан тасбит делаш аьлла, иза барт хоттуш ву шуна хӀинца аьлла. Тасбит бохург вайн массара а цӀа лергана хезчалцехь вайн цӀа дицдала дезаш дац. Барт хоттучу хенахь маликаша оцу велла хилла волуш волу стаго луш долу жоьпаш, нийса долу жоьпаш тӀехь и сатоь бохург ду и тасбит. «اللهم ثبته بالقول الثابت». Я АллахӀ, везан Дела, нийса хилла долу деш тӀехь сатоьхьа и бохург ду иза. Вай декхар хӀун ду? Вай стаг дӀавоьллачу хенахь, и стаг каш чохь дӀа а нисвина хьалаваьллачу хенахь, оцу кешнаш кертахь мел волчунна тӀедужуш ду, везан Дела, гечдехьа цунах, къахетам бехьа цунах, нийса хилла долу деш тӀехь сатоьхьа иза. Везан Дела, гечде цунах, къахетам бе цунах, нийса хилла долу деш тӀехь сатоьхьа иза бохуш. И нагахь санна и кхо дош олуш цигахь кертахь Ӏаш хилла волуш волу стаг, баккъала шена, веллачунна пайденна кешнашка веанарг ву иза. Мила ву вайх кешнаш керта ваханчохь цигахь гергарниг воцуш? Самукъане меттиг ю и кешнаш. Сакъерало меттиг ю и кешнаш. Сога шиъ дӀагӀо, дога шиъ дӀагӀо. ХӀокху стаг дӀагӀуш болчу наха ма ейша гӀов, ма ейша гӀов бохуьйтуш. Цундела вайна кегий нах бац кешнашка боьлхуш берш. Бераш дац кешнашка боьлхуш берш. Кешнашка боьлхуш берш дукха хьолехь гӀемет хӀоттана баккхий нах бу. Цара кешнаш кертахь и меттиг йойуш а ларбала безаш бу. Керта бахчахь Ӏелам наха Ӏаьмкал еййина, Ӏаьмкална урс хьакха гӀовш яьккхина жижиг дӀасадаккхал барамехь и тасбит дан деза аьлла. Цхьаболчара 15 минот ю, 20 минот ю, 40 минот ю аьлла дийцина. Цундела ша цигахь 20 минотехь и тасбит до а ца до. Гечдойла бохург, хьоьгара яьлла йолу ледарлонашах гечде бохург ду. Къахетам бойла бохург, Дала хьуна цхьа йина йолу Ӏамал хьуна ял лучу хенахь, хьуна йохург а ца луш, шортта сов йоьккхийла бохург ду. Кхин сов волийла хьуна Дела. Хьуна луш долчу хӀуманна тӀехь, тӀедогӀур долчу хӀуманна тӀехь сов волийла бохург ду. КхузалгӀаниг барт хоттучу хенахь нийса хилла долу деш тӀехь сацавойла бохург ду. Оцу АллахӀ Дала а вайна юкъара стаг веллачу хенахь, вайна пайденна, оцу веллачун пайденна дакъа лоцучарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.